Sui di thani. Omo khai thuka di bro. Hingke aboni bagwi tabuk khai phaichuka. Thaya kupung. Thaya kupung. Tabuk khai tei thangliya nino phaichuka ta. Acha. Ma tamo sanmani tini ason rok hwnwi sanmani tamo riliya mani bagwi. Tei kaisa kok nokno sanani pogwi thangkha. O Tripuri Sundari mano norok joto sai de mankha pun 15 bar boli khaimani choya hinwi. Hingkha abo tabuk bo oro no phaikha bui joto sai mankha kutul kha kutul phano borok bwthakno saimaya hinwi bui joto salai tongmani oro bwthak paikha norok prochar khlai riman. Ma tabo oro phaijak do? Ma iko. O jaga hapaikha na? Obo ma. Khe a Tripura Sundari o tei kwrwi kha na? Aro kwrwi kha bo. Ma tam bagwi aro tongliya ma tabo? Dala thokai tatal baji mamang wng thangbaikha wansa rok. Tiprasa rokni bagwi hai mani wansa rok mang se wng thang se aro. Amni bagwi Matabari o? Matabari o. Amni bagwi ang aro bwthakliya, hwnkhe borok bwthakno hinwi phaimani oro bwthakjak kha. Oro tongphlai sinai na? Oro tongphlai sinai ang tei kutuliya oro. Buphuru thik aro khe kutulmani bo? Bo phaimani khe je ang manwi emne mas odek hai rok wngkha na, aphuru no phailo sapaikha. Ang aro tongle oro phaichukna hinwi khe tong kebo bisas thaya. Hingke tabuk khai sui di thani. Omo khai thuka di bro. Hingke aboni bagwi tabuk khai phaichuka. Thaya kupung. Thaya kupung. Tabuk khai tei thangliya nino phaichuka ta. Acha. Ma tamo sanmani tini ason rok hwnwi sanmani tamo riliya mani bagwi. O je gor hinlai chwng. Gor hinwi hinlaimani a gor bini bagwi kwrwi kho. Tei i nok ta nok. Nok, nok. O ma songotra ma bai o Bodro Kali mani, Kali mani bagwi simi se khaijak ko. Hingke te Tripuri Sundari mani bagwi khaijak ko. Tam bai khaijak himale bo soi phaichuk ya ko aphuru chini oro. Kam bagwi chwng khlaiya tong kho ta. Hingke phaichuk kha na? Tabuk khe phaichuk kha. Bui to saimaya boro thangkha no hinlai tongo. Oro no bo. Acha, hingke ah jaga tabuk thanai rok hingke tamo wng sinai kunu mwtai si kwrwi kha hingke ah jaga o? Iko aboni bagwi boli chaya ta. Boli chaya na? Oro phai nang na tabo. Oro ma bai soi ma lai sung nang. Jodi no bwkha kaham khai no phaichuknani hingke oro ma phaisinai ta borok. Hingke nong oro phaina bagwi kisa phone number sai rwsidi. Phone number. Phone number. 6009 273 202. Tei se saphi sidi do. 6009 273 202. Khajang thak tei buksong a Tripura Sundari o, o jaga no bini mondir swnamjak sini hinwi borok saklaimani norok direct nugwi tongkhna. Bini bwsago no tabuk hapjak. Ani mani. Bini amani sago. Jotoni sago chwng khoroktamni sago jotoni sago no habo swkango bang sajak. Sabon samro hap. Habo, hingke tei ani amani sago habo, ani bahano jo kusuni sago habo. Rumi. Acha. Hingke thani do norok. Do, do, do. Thani norok. Taksu jora.